Kedamtang arnisi nini angbong media along nelihin pen inut oso pen kachepatar alam kaningje aputhak penang an klanglo. Si laso aputhak si neli nanglitum athengno lam klarsi pingtung. Alamthe ke lalo, pini ne-olo ilitum kachepatar me arideng, ari pen kachepatar pen joksi la-an lam kethe pulo tangte itum Karbi akhei along je kachepatar pu ahormu abang ta mane avedet nangpo. Ahoklo. Athe kachepatar ke neli nipi aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli ingjir aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli sopi aron mele chepatar kali. Kachepatar neli korpi aron, nelitum hem isi angbong asonsi ako pen adorapet. Lasi halabangso aningve chingki chet chethan chet amat ethe thini alam ke tengchet barchet amatsi ethe thini alam ke chepatar along ta leledet ne alam ta lerok lake dokoklo, labang ke diya chohanglo. Setame kachepatar alam pen pini Karbi Anglong arlo hur chodut pulo tangte itum Karbi akhei along non kevangji arni ke kachepatar pu ahormu ta avedet po bon pusi neli ning thelo. Si chepatar ahormu ta avedet pote lake ning arong alamlo. Lapen laso alamthe aputhak neliphan chiklo jonthom jonphli aphrang mano neliphan laso alamthe nangpu abang dolo. Pen neli alam ta neli chelonglo. Seta neli pini ason son arni aphansi kanghok. Pini ason son arni rat aphan neli je laso ahormu ke neli kachepatar pensi ningje chot pu ahormu pini arni ason aphansi neli kanghok. Pente neli la kachepatar alam pen abat jongsi neri kaheno, neri nekeng kaheno, nemek kalangno, lapuson jongsi lason abangphu atum pen, lahai abangpi atum pen neli do pu jongsi nangtum along proman do pulo tangte neliphan nangpi tame, neli halaso arni masi nanglitum aphan neli nangli keng chordom mang chordom. Neli ta neli lapuson neli mek kalangno, neli ri kalangno, neli keng kalangno, neli ave, kachepatar masi kachepatar. Laso alam chot. Pente ahoklo, itum ko so Karbi, Karbi atum ke chodet jundet pena apot. An alogot ta hor ta jundundet dokok apot. Lasi chodet jundet ahut lote ethe alam ta thethom damjui, thethom alam ta thephli damjui. Lahai dokok, labang ke chokchedet lo he. Seta laso kachepatar alam ajoine pensi pini bhari politicalize. Neli ta, neli so do, neli piso do, neli korte do, neli ong do, ne rat do, nephan ta M batai hini, phulune MAC pen nangpahailo. MLA ta neliphan ke-ongdung pen judam tang batai nangpahailo. Neli jongsi ajir dingklui pen mek langno keklem, no langno loksi keklem. Rat aphan jongsi akimi akam ne jat ta klemkle pute, neliphan batai hini batai thom rat atum nephan vote nangjok nangpahai ma. Lasi pini penang media along, penang political party atum, bihekoi APHLC atum, neliphan Januar penang pangbar, Hero penang pangbar, laso abangke neli atum aphan pinrem, sodak pen pinrem. Sonle chipu pulo tangte alanglitum ke reng-angjang pensi procession kedam. Hala aphan bisar kena. Hala ke thekdaklo kadokave ta. Karbi Homaj along reng-angjang pen pine procession kedam. Reng-angjang pen tovarpi kehelat. Lake ante me-olo mate. Alangtum si thero lo. Halatum si thero lo. Lasi neli pudai abangke lason kali, neliphan ta ahoklo, neli jongsi kechokche kelele do pulo tangte neliphan ta nangpare noi. Chepare seroi nang. Seta mane chokche jali le chet alisi berdun sisit dai, berdun rurup neli nangtum angno pini nelitum kachepatar abangphu, abangpi atum lamhoi avepin pen pini la-an alam kapathe labangke chokche. Jongsi abangpi atum pen, abangphu atum pen nephan, netum aphan kachepatar pen nangpu sisidet, kachepatar pen nangpu remret, jongsi nangtum along lamhoi do pute lata vannoi. Ba nehin pen tame, ne kachepatar chot anle, court recording kuri ma, pai thang re, pu jongsi nangtum aphan ne ram lamhoi van pute lata me lamlo lake. Seta pini ke kachepatar abangphu abangpi atum lamhoi avepin pensi pini ke la-an lam kapathe abangke neli kadokave choningrilo, lason ke mo non aphi bang pak aphan vi nangne pusi neli choningri. Pen non kevangji arni Neli kadokave aphan choningri lahelo, itum chepare seroi nang, chethan chimum seroi nang, kechokche kelele do-an tame ilitum chedida seroi chepakeng seroi pen itum ke-ongdung Karbi akhei aphan akeme aphan mathalo nang. Lasi mo aphi neli pichot gailo, kadokave ta lason juno rem an ke chepetar jadi aphansi neli choningrilo, neli methang tame mo aphi lason abang ke keklem chokche pusi neli nanglitum kadokave angno, rat angno, neli ahin pen chekubirlo. Pela nangtum no laso aputhak ningjelo. Lasi laso alam ke komatne ke viral abang dopo setame kachenam kalidet tahai po, komatne ke pine intention pen tahai po, seta neliphan pen jongsi paru ponlo pote ardi dochet po pu lahai kamatha pen dopo, chepatong seroi nang neli do tahai po, setame neliphan jongsi laso adim along piponlo pote ardi do muchot po. Pine pu alam ta dopo he, seta neli mo ningjelo. Nangtum lasi kadokave aphan ta neli puthot choningri thulo, neli lam klar ke lanchot. La number 18 Howraghat LAC a MLA akehai Dorsing Ronghang sir, mane phone along kopiloma pu iho ilitum Arleng ahomas, Karbi ahomas along ke atipo pen akorpi ho pen ke kechipanang ta do. Jo laso kechipanang alamthe mate ke, mane kangne ahan mi puta pudame isi ahin pen mathadam pulote Karbi ahomas ateng pulote laso ahormu si komat akorte ne mara engjilo ne recording kori ri masi social media platform along viral korilo. Lasi kopi apotong, kopi a-intention pen klem ne chinine lang. Sitame thang approve ta ave, ako hala komat atum banghini angbong kachingki atum angbong pen inut bak jongsi hala lake recording dun bak ke-update ke-upload amonit atum aphan jong along jongsi lamhoi pidam pu asonte paklang sita nelitum thang pudun athai ave. Sitame non abangke pupu ahin pen ta lamhoi kipidam pu ta ave. Laso puvoiphit sitame MLA akehai aphan nongno kejo pu abisar asonsi damjui. Lasi neli kipu kangtung abang lahelo. Laso a-video ke viral atum, ba ke-upload atum komat abang phulu ma ba recording kori atum sitame prapjin pen, ning oi-e pin pen, nongno kejo abang ingtonkok ra. Alangtum ke-upload a-viral a-video mukha chi-delete nangpo, nelitum neli appeal korilo, bade request korilo alanglitum aphan. Ako kali pulo tangte nelitum la BJP a-party mate MLA akehai sitame nelitum legal asai sita dam nangkokpo. Athema inut a-MLA manpeng kedo, Arleng kethe aphan lason nongno kejo abangke, lake nelitum a-party pulote jo a-party ta lason abangke, ya, mane tolerate kori, ta mane ning chipaningdingde labangke. Athema nongno kecho mai la personal, kopilo pule ho, character assassination a-type lo labangke. Lasi Karbi Anglong along kaprek kaprek a-party mate kaprek kaprek social organization ta penang an do, alanglitum ang a-leader mate a-worker angbong komane lason ke-upload mate share kakori do pulo tangte kadokave aphan puthot neli appeal mate request korilo je prapjin pen alangtum chi-withdraw et nangpo. Ako kali pulo tangte mo pen neli ako rui thule tholo, nelitum legal side sitame dam nangkok tahai. Lahelo amut. Pen hisap lo neli ahin pen kaningje kangtung abangke. Kedamtang. Dei, kedamtang. Lasonsi neliphan ta nongno nangjolo. Social media lapen organization kedo-an Nagaland border along le jorlap pu ta neliphan nangkoilo. Anta approve pidek heno anta. Hi lason athaksi pini MLA sir alam ta lasonsi social media along pajethanglo. Je dak ke neli kethekdam along kethang akehingno ave. Mo pen pu Rongpi Sangho ta ningjelo. Je ilitum Karbi aron ke ekorpi pen kachepenang abangke badu ta do. Neli amat ta do. Lasi neli kipu kangtung abangke je approve ave ke thekdun dak de ke. Ajagat jongsi thekdun longlo ma pine red handed puson de labangke social media along ta pajethanglo. Hit nephan ason athak kedamtang nephan social media along nangapar komplo asonsi pini ako la MLA sir aphan ta lasonsi kebi abangke nelitum ahin abangke condemn lo. Lapen social media along isi hini neli theklonglo, APHLC atum mate Angtong Ingti a-group atum hero pensi pangbar, MLA sir aphan methan pensi pangbar, MLA sar aphan. Laso ateng pulote neli kejong dai abangke hala Angtong Ingti atum a-group ke nanglitum anta chinilo kedamtang. Diphu town along areng angse angse kedam ke hala ke methan kalilo ma ante. Mate thero kalilo ma. Agyan ave ma. Agyan ave ma latum. Labangsi neli kepu ingtung. Lasi social media along pen lason athang a-proof ave lapen theklong lorle pen kapachethang un tabar abangke nelitum council ahin mate neli board chairman ahin pen abangke condemn lo.